So hello everyone. We will continue our discussion about monitoring. So last time we talked about monitoring, or our topic last time was about monitoring. So let's continue. So gamay na lang. Then we will discuss evaluation. So ano siya? So we have monitoring tool. When we say monitoring tool, mo ni siya ang kumbaga the important nga mga butang when conducting or when doing monitoring. So yan na siya, no. So number one, a system for so collection. So unsa man natong gina-collect? Kwarta. So nga na ba ang monitoring? So no, we are collecting informations, we are collecting data. So for example, we are monitoring kumbaga the job performance of our workers. So what we are going to collect is dili man kwarta. Kumbaga the datas or the information, data or information nga kumbaga unsa ang iyahang level of performance. So sometimes mo na tong ginaano as evaluation, or we are while gina-monitor na to siya naghatag ta og rate. So nga na siya, no, naghatag tag ratings. So nga na siya, evaluation na siya. So we are collecting data. So dili lang po diyan na, we are also gathering other informations, like for example the naga-exist nga problems. So that's under monitoring. So naga-exist nga problem na tay project. So gina-implement na to. Unsay problem nga nag-exist? Naabay problem nag-exist or wala? Sige na siya. Collecting or collection of data. Then of course organization. Kumbaga organizing. Alangan mo dito lang tataman sa collection. Of course we have to organize it. So organize. Why? So anong kinahanglan nun i-organize pa? Uy. So nga na siya. Of course, when it comes to interpretation namang good sa imong data, kung wala mo nag-organize, are you 100% sure nga tama ang naging result sa imuhang kumbaga evaluation sa imong gi-monitor nga na. So it must be organized. Maintenance, and of course analysis, no, interpretation of data. So sometimes there is a interpretation of data. So naman tay different way of interpreting datas, no. So if it is numerical, so dito kita sa tabulation. For non-numerical, dito kita sa kumbaga kadalasan nga niyang giingon, most of them nga na. So that's it. So for assessment, of course, another reason gani bisag sa casework na to, the reason nga nung magkolekta og data about sa tong client for assessment purposes. Paano ba nato i-assess, paano nato maano kung urgent ba yang need, kung paano nag-exist ang yang problema, kanus apa unsay mga resources niya, without knowing without data gathering about siya, ha. So nga na siya, for assessment purpose pud ang karing management information system, no. Then better decision, pag nakahatag na taog karing assessment, di ba, we will go to intervention plan. Kumbaga mao pud na siya nga part diri sa ato ang monitoring.
nga topic mo pud na nga part nga kumbaga magbuhat ta og decision making. Take action for unsa man ang nag-exist nga problema. Nga na siya, unsa bay lacking, okay ba? Nga na. So of course, another reason or another purpose of MIS is for better decision making. Nga na siya. Kaya naman, wala na to atong gina-expect kanatay project atong gina-expect successful ni siya. Wala na to gi-imagine ang troubles nga mahitabo, ang mga kumbaga problem nga mag-exist di ay while implementing. So nga na siya, no? Okay, corrective measures for better performance at various level. Okay, criteria of a good MIS. So mo ni ato mga basis paano nato maingon nga maayo ang ato ang gikandak nga MIS. Regularity, dili siya katong kumbaga karing regularity na siya kumbaga dili siya katong buhaton nato ning monitoring karon nga for example everyday man na usual gina-monitor, no? Ay dili lang sa karon kapoy next month na lang. So dili, because hanbawa jackpot-jackpotan karon nakita nimo ang palpak sa isa ka empleyado, no? Tapos nagbawi gud siya. Tapos kay dili regular ang imuhang monitoring, no? Nagmali na pud siya, na timing na pud. So nga na siya, mali na timing na pud nga mo to imong nakita. So man na siya ang another problem, no? That's why it must have regularity. Continuity, same with regularity, dapat padayon or continuous. Timeliness, no? Dili katong makaapekto na ta sa role performance sa iba kay kumbaga ang timeliness nimo nga gakandak og monitoring dili pod on time. Tingnan na siya. So relevant indicators, it must be relevant to its indicators, no? Kay basi iba ang imuhang indicators, lahi ang imuhang gi monitor, so dili gyud na siya mag-fit. Forward and backward feedback, automated. So forward and backward feedback, no? Feedback nimo singa na siya. Then for example naga-monitor ka, then need nimo ang iyang side, no? Need man na for better planning, need nimo iyang side, then na siya kumbaga response about it. Or karang when it comes to the time of monitoring, gid mga ga-function gid siya or feedback. Okay, AAA process: assessment, analysis, and action. So mauna ba dapat si assessment or si action tapos si analysis? So assessment must come first, no? After data collection, ito na interpretation, analysis, assessment, after assessment, ito na pod analysis, then take action kung sa inyong plan. Kumbaga sa assessment natay questions. Assessment must identify the what. So
Analysis must identify the why, and action identify the how. So sa ato ang manggod, sa ato ang pagkasabot sa assessment sa social work, no, ang karing why, what, ug how nasulod ni siya sa ato ang assessment, no, sulod siya sa atong assessment. Nasa opening causal, unsa ang problema, kinsa ang may problema, unsa ang problema, nganong nag-exist ang problema, unsa nakadugay, kanusa pa nag-start. So nga na siya. So but diri identify the what, unsa ang problem, no. Then sa analysis, nganong nag-exist ang problem, why, ngano man, nganong sa analysis pa man. Of course sa assessment nga part, ato amang gina-define unsa ang problema, no, what is the problem. So nga na gid siya. Then pag i-analyze na nato, for example, imuhang igsuon kay karang diri sa tasa, no, mas simple nga example. Among igsuon kay karang wala ga eskwela, bisag unsa ni mo force tagaan mo dakong balon, dili gid siya mo eskwela. So mo na ang what, unsa ang problema, kanang di man siya mosulod sa eskwelahan. So nga na siya. Then nag-talk ka sa iya, nabala nimo iyang side, gi-analyze nimo, then nakuha nimo ang question nga why, or na-solve nimo ang question nga why. Ay dili ko mag ya kay ginaaway mga good ko, tapos akong teacher kay ginasungog ko niya, kay ngani akong teacher, ngani akong classmate, tapos sa schooling ani. So na-answer na ang question nga why. Then action, how, paano nimo tagaan og solusyon, mao na ang sa action. So that's it. Praise for good practice, agree on actions to improve situation. Broken AAA. A supervisor during her field visit finds that in ang Gawande Center, the number of children in grade 2, 3, and 4 has increased. She advises the AWW, wala ko know kung unsa ni, to take more care of these children. However, her next visit, she finds that situation has not improved. What is missing? So, mao ni siya ang kumbaga wala na, kung dili ma-follow ang AAA, no, so wala improvement. So kinahanglan niya og assessment, no, then the other steps. So yan na siya. So a supervisor during a field visit finds that an Angan Wadi Center, the number of children in grade 2, 3, and 4 has increased. She discusses the causes with the AWW and is informed that a number of children are suffering from diarrhea. She checks whether the AWW has stock of ORS and advises her to give ORS to affected family. So what is missing? So unsa daw ang missing? So diri what is missing? The action. Why? So sa diri sa situation number 1, ang lacking diri is analysis, no? Why? Lacking pa diri ang analysis and I mean the analysis lang, because
she needs to find, kumbaga, i-need pa niya to find out nganong wala improvement. So, analysis ang wala dere. So, analysis is missing. Then, diri apod, ang wala dere is ang action. Nga naman, naghatag naman siya og, na naman siya ay assessment. No? Na siya ay karing gitawag na to og analysis. Then, wala lay, karing gitawag na to og action. Nga na siya. Kumbaga wala pa'y action. Kaya dito pa naman siya taman sa kumbaga karing part nga gi-analyze pa lang niya. Then mag-take action pa lang siya. That's why action is missing. Okay, so that's all for monitoring. So jump na ta to evaluation. So if you have more questions about monitoring, so you can just daghan og way PM unsa ba, discuss ba sa GC ana, so you can do it. Then last, another is evaluation. So when we say evaluation, unsa ang agad mag-come up. So maybe you are wondering, ang daghan kay kuliglig nga gatingog, no? So gabi ko ga record because karing you know na the reason kay kung day ko mag-record is gid siya, karing dili makaya kay saba. So no, wala venue. So may gani karon kay crickets lang ang saba, no? Okay. What is evaluation? So, mao na siya katong sir, katong ato ang tagaan o grade ang ato ang estudyante. Karang nana kay maingon sa iya sir. Ana. So, ato ang i-clear what is evaluation. A time-bound exercise. Assess systematically and objectively the relevance, performance, and success or the lack thereof of ongoing and completed programs. Evaluation is undertaken selectively to answer specific questions to guide decision makers and or program managers. So, hinahinayon na to. So, assess systematically and objectively the relevance, performance, and success. Kumbaga, when we are doing evaluation, ato ang ato ang ginalook or ato ang gusto dakpon dira naabay lacking, naabay success or development. Kumbaga, kamusta ka ang performance? Singa na siya. Mao na ang ato ang ginadakop when we doing evaluation, no? So, of ongoing or completed programs. So, namang good tayo, if you are wondering anong ongoing pa lang na evaluation, of course, we have different types of evaluation. We have pre-evaluation and post-evaluation, no? When we say pre-evaluation, tong before pa nag-start. Then we have evaluation, katong ongoing. Then we have post-evaluation for after. So nga na siya, no? Daghan og klase day ang evaluation, dili lang isa. So nga na siya. For example, nagatong mo community, no? Gusto nyo mabalaan na satisfy kaya ni sila, naka-learn kaya ni sila sa mga seminar. Mag-conduct daw tag evaluation B. Lami ang pagkaon. So nga na. So another, sa evaluation manggod, our kumbaga gina-evaluate, they are kumbaga selective lang. No? Selective. Why? For example,
mag-evaluate ka sa magikandak nga seminar. Naamang gyud tay sometimes na gyud tay ginapili lang, no? Or ginapili man gyud nato kato lang pug yung mag-evaluate katong nagsali sa atong seminar. That's why. And another, in evaluation man good, sila na ang gahatag og feedback, no? Through selective, or through specific questions. For example, from 1 to 5 nga scale, unsa ka ka-satisfy sa ato ang gikandak nga, unsa ka satisfy sa performance sa atong speaker? 3. Very good man siya. 5. Wala na ko na gets to. Sa atong gikandak nga seminar, naa ba kay na learn? Yes, no. Or 1 to 5. 5 na adyo ko na learn. So kumbaga nasa sila specific questions nga ginatubag. While in monitoring, just perform your or kumbaga bantayan lang nimo unsay mag exist nga problem or development ba na bay okay ba ang dagan. But in evaluation, though sometimes maging successful, though maging successful siya, pero when it comes to evaluation, naday encountered nga troubles, which is i-analyze na pod for decision making. Sing ana. Okay, evaluation commonly aims to determine the relevance, validity of design, efficiency, effectiveness, impact, sustainability of program. No? So, commonly aims to determine the relevance, connected ba siya? Validity of design, karang katuuhan ba ni siya? Real ba ni siya? Valid ba? Efficiency, for example, 4-piece. Balik na putog 4-piece. Tungod kay naghatag sila subsidy sa poor families, efficient ba ang karing nga program? Tingana. Effective ba karing nga program to respond against or to fight against poverty? No. Unsa ang naging impact aning program? Tingana siya. Ang naging impact kay daghan og lives, poor families nga naahon sa kumbaga poverty, no? Then of course the sustainability of program. When we say sustainability, long lasting ba na siya? Dili ba na siya karon lang, for now lang? Kumbaga masustain ba na siya? So nga na, that's why we are doing evaluation, para mabana-bana na to, or kumbaga ma-predict na to kung naabay dapat i-change, naabay problem nga mag-exist or wala. So nga na siya. Sorry. So the same lang ni siya content. Why evaluate? Ganun mag-evaluate daw kuno, no? Why evaluate? Dili kay wala daw gi-evaluate. Okay. Why evaluate? Nganong mag-evaluate ta? So nga ganyan lang anong naay reason nganong mag-monitor. So diri na po'y reason nganong mag-evaluate. So number 1, to inform decision on operations, policy or strategy related to ongoing or future program interventions. No? Kay through evaluation man good, mabalaan nato unsa pa ang dapat i-improve, unsa ang dapat i-sustain, o unsa ang mga lackings, no? For example, sa GSOP convention na to, magbalik balik about child karon, child na pud next year, child na pud. Kumbaga, pag evaluation baba na kayo grade. Hinga naman, kumbaga murag dili na siya relevant, kumbaga murag gusto na pud natog other.
So nga na siya ba? So that's it. And of course, sometimes for policy making. The purpose of evaluation is for policy making or na ay dapat i-change sa policy. Because not all the time man good, effective pa nato ang policy nga gi-formulate before. Sometimes you have to change it na gyud, no? Pero gahi man gyud ang uban, no? Policy is policy or law, rule is rule, law is law ana. So ongoing or future program. For example, kumbaga for peace sa una no, tagaan lang sila og subsidy till guro may nagsuggest kinahanglan sila og livelihood, trainings, education. Nagsulod ang SLP, no, nagsunod na pud ang other program. So that's because of evaluation nganong na form na sila nga mga programs. Ano? 2. To demonstrate accountability to decision makers. 3. To enable learning and contribute to the body of knowledge on what works and what does not work and why. No? To demonstrate accountability. So nga na siya. Tanan man gyud guro ta nga part sa agency natay accountability, no, when it comes to development. But isa man gud sa pinakadakog effect are those who make decision for the agency, no. So kumbaga si evaluation man gud mao ni siya ang kumbaga usual nga ginabasihan when it comes to decision making, no. So for example, nagsali batag activity, then during sa atong evaluation tungod kay hina atong performance kay ngani ang factors. So si evaluation ang basis ni decision maker. Ay di na lang guro ta mag-ani or dapat i-improve nato ni. So nga na siya. So that's why that's another reason of kumbaga kanang gitawag nato og evaluation. To enable learning and contribute to the body of knowledge on what works and what does not work and why, no. Now sometimes we are evaluating to know if something is effective or not effective, and nganong dili siya effective o nganong effective siya. So naka-encounter mo ana. So I hope you are good decision makers. Kay makarelate gid mo, no? So for example, adto ta sa atong department's fee. About department's fee, no? So okay ba nga na department's fee? No. Why? Because nga ni siya makadagdag siya sa gasto sa student, walay tamang liquidation if paano natunaw ang kwarta. So nga na. Yes, because when it comes to time of kaysa magkolekta sa student isa-isa, direct na lang ta didto nakaipon naman tay pondo. So nga na siya. To verify, improve program quality and management. To identify successful strategies for extension, expansion, or replication. No? Sometimes we are doing evaluation, no, kay natay nahimo nga success, no, successful na gani anong i-evaluate pa man. So no, nga na successful man nga i-evaluate pa man. Of course karang success namang gunay mga challenges na naging hindrance about no, while on the way of reaching the success, hindrances.
That's why we do evaluation para mabalaan to unsa to mga hindrances ug para makapanukad ta sa future actions. No, ingana siya. Para makapanukad ta sa future action nga buhaton nato for the welfare of our organization or agency. Ingana siya. Identify successful strategies. So unsa ba to maayong strategies? I-improve or i-sustain ba na siya for expansion, extension, or replication. So for example, 4-piece program, balik na po tag 4-piece, no? So for example, okay ang strategy nga ni kay paskilahon na to ang mga bata as part of the condition, no? Conditional cash transfer. As part of the condition, paskilahon na to ang bata. Dapat paskilahon sa ginikanan. Ensure dapat ang health ni mama sa mga pregnant women dapat i-ensure. So nga na, part of the condition. So mao nga pag-abot sa evaluation nila, ay daghan og student karon nga enrolled na. Wala na, nagbaba na ang kumbaga rate of dropouts because ani nga strategy. Sige, ipadayon nato ni. So nga na siya, no? Modify successful strategies. Measure effect, benefit of program and project interventions. So, to measure effect or benefits. Naging beneficial ba gyud ang ato ang program dito sa katawhan? Yes. Tungod sa tong evaluation kay maayo kay siya feedback. Wala kay ang feedback man gud nila ingani very low. So kumbaga si evaluation ang mag-measure about the effect or benefit sa isa ka program. Yan na siya. Give stakeholders opportunity to have a say in program output quality. So because naanata indicators, na found na nato ang indicators unsay asatan nagkulang because of evaluation, then it will also give opportunity to the stakeholders to speak, to give their opinions, no? Justify, validate programs to donors, partners, and other constituents. Common evaluation purposes: to improve design or to improve the design and performance of ongoing program. Informative evaluation. So okay. So to improve design and performance of an ongoing program. So this is number 1. Purpose for conducting evaluation, no? Para for example natay program karanggulayan sa paaralan program, no? Kung kinsa may nakaisip na, so credits na lang sa ilaha. So I think ma-zoom pa di ay. Wait. Okay. So gulayan sa paaralan. Yan ano. Okay, di man all the time na klase. Sustainable ba siya? Tingnan na. Or balik ta sa 4-piece program. 4-piece na lang ta. So for example, ongoing man gyud na siya, no? Ongoing man gyud na siya till karon. So kumbaga sa another purpose sa evaluation is to know the possible kumbaga unsay may possible improvements nga buhaton para sa 4-piece program, para dili lang maging dependent ang ato ang beneficiaries. So unsa pa ba ang pwede, di ba? Formative evaluation. Then kumbaga si
Number 1 is yang gina-evaluate isang ongoing program. So mana yang focus. To make an overall judgment about the effectiveness of a completed program. So kung si number 1 is katong ongoing, si number 2 katong kompleto na. No, nahuman na. So nga na siya, nahuman na. Then number 2, generate knowledge about good practices for future na pod siya nga program. So mo ni sila tatlo. Number 1 is for ongoing, number 2 is for tapos na, then number 3 is for the future plans. Ano siya, ganuin ang life. Okay. Monitoring versus evaluation. So monitoring is continuous. Dili man gud siya pwede nga putol-putulon because unsa pay maging silbi sa imong monitoring. When we say monitoring man gud, kumbaga mura gud kag gapang stock, no? Mura kag gapang stock. Time to time ginatan-aw gina nimo. For example, gapang stock ka sa account sa imong crush. Time to time ginatan-aw na nimo kay maganahan ba ka? Gusto ka ma-updated sa iyang life, ngana. So that's why monitoring is continuous. Pero si evaluation is midterm or end term appraisal. Kumbaga, naalang siya specific time. No, for example, in Tiagan Hospital, monitoring is permi. Mabalik-balik yun ang nurse dito sa pasyente. Monitor. Halos kada oras na rito. No, ana. Pero ang evaluation, kaisa lang. Pag naayon na ang pasyente. No, pag naayon na ang pasyente, saka pa i-evaluate ang performance sa doktor, sa nurse, or sa linen, sa housekeeping. So nga na. Kumbaga, na lang siya specific time. While si monitoring is continuous. Number 2, keep track, oversight, analysis, and document progress. Moni ang kay monitoring. Kumbaga, very shallow. No? Mag-vary siya sa documents, the oversight, analysis, and document progress. Ana. While si evaluation is in-depth analysis compared to planned and actual achievement. Ana siya because sometimes in evaluation man good, it's the personal the opinion of the people na. Ana siya. Sometimes monitoring is based on your observation. Pero si evaluation is based on experience. Ana siya. Monitoring focuses on inputs, outputs, process, continued relevance, likely results. So, si monitoring naka-focus dito sa inputs, more on material things, no? While si evaluation is more on non-material things. Like for example, nagkanda ka og seminar, no? Nabusog ba sila? Or nagpa-raffle ka. Nagpa-seminar ka, nagpa-raffle pagid ka. Nakay nadawat. Yes. Unsa man imong nadawat? Ref. So mo to siyang inputs or the outputs. No. While si evaluation, unsa imong na-learn sa atuang gikandak nga seminar, daghan kay kog na-learn nga ang ang vowsy di ay ngani ako day as babae na ako'y rights. So mo na siya ang outputs. You know the difference. Si monitoring is material while ang evaluation is kumbaga non-material. Translate objectives to performance indicators, while si evaluation is answers why and how results were achieved.
Kumbaga si evaluation paano na-achieve anong na-achieve ug paano. Pero si monitoring ang objectives is kumbaga nakaano siya ba, kumbaga compare nimo sa evaluation, mas masabtan nimo through evaluation nganong na-achieve ang goals, ang objectives. Pero si monitoring manggod, gina-monitor niya unsay possible problem nga mag-exist para mas straight head jud siya dito sa achievement sa objectives or goal. Then, monitoring report progress to stakeholder and alert them to problem and provides option for corrective actions. So, mo na siya si monitoring. Naga-monitor ganita para makakuha tag data for analysis, assessment, then take action. While si evaluation contributes to building theories and model. Yan na siya. They are very different. Then, internal self-assessment for the monitoring and sa evaluation is internal and external. Yan na siya. So, I think stop na ta. For now. No, mamilin po to sa sunod. So, napay next nga discussion. So, we'll continue this next time.